Ćao, zdravo, s vama Nenad Dodanović. Danas ću da vam pričam o jednom sajtu koji se zove Bitly i u suštini njegova svrha je da vam skrati link. Evo sad ću da vam dam čist primjer. Tačno ovo sam razmišljao da nazovem ovaj tutorial kako da ulepšate vaš YouTube kanal, klip, video, kako god. I ovako, sad evo imam primjer čist. Ovo je moja stranica na Faceu kao fan stranica, kako god. I sad vidite, evo, ovo je taj link od stranice i on je poprilično dugačak. Dakle, ko će zapamtiti da kuca http www.facebook.com Photoshop Nenad Dodanović, upitnik, bookmark i tako dalje. Dakle, samo markirajte cijelo to, ctrl-a, ctrl-c, idite na ovaj Bitly. Sad ovdje, paste a link to shorten image, znači ovdje kliknete i ctrl-v. On će automatski da vam skrati, evo vidite koliko je ovo lakše sad i lepše po mom mišljenju. I sad samo ctrl-c i vraćamo se na ovaj video. I samo da vidimo ovako, nađemo gdje je, evo ga, piše page. I umjesto ovog velikog linka, ovog stavljamo ovaj mali. Što je po meni poprilično lepše, to je mnogo lepše nego onaj kilometarski link. Tako isto možemo da uradimo s ovim linkom, ali sad na primjer što vidite kasnije kad radite više linkova, evo sad ću baš da mi pokažem. Dakle, samo ovako, to je ovaj link i to je direktno link koji vas vodi do same slike. Evo sad ćete da vidite. Evo ga, ovo je prva slika, ovo je druga malo bolje. To je mnogo bolje odrađena. Sad vidite ko nema šanse da zapamti ovo tačno. Ako iznekopira, to jest ako ne iskopira ovaj link, znači nema šanse da će ga zapamtiti. Tako je opet ista priča, ctrl-c i ovdje samo ctrl-v. Ne morate ni da pritisnete shorten, sljedeći link odmah koji radi, on će ga odmah skratiti. Dakle, onda opet ovo ctrl-c, vraćamo se na ovaj tutorial, ctrl-v i vidite koliko to lepše. Save i evo, dakle imaju ta dva linka i po mom mišljenju mnogo lakše. E sad, ja koristim na primjer ovaj sajt za skraćivanje linkova zato što on vam ne daje nikakve pauze od 5 do 10 sekundi koliko već drugi daju, nego samo vas direktno šalje na link. E sad imate i, ne mogu stačno se sjetiti, mislim da je Adly, pardon, malo me tastatura, slučajno sam uključio prečice, ali u suštini imate i druge sajtove koji vam isto to nude, samo što oni vam čekaju oko valjda 5 sekundi da bi se učitalo i tako dalje. Ovo vas šalje direktno, dakle, i sad vam također vam daje mogućnost da zarađujete preko njega, ali traži kao neko partnerstvo i tako dalje. Dakle, evo to je taj sajt, imat ćete link od ovog sajta u deskripciji, to je to, pozdrav!